Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Անթիլիասի Մայրավանքէն հայրապետական օրհնութեամբ, քրիստոնէական ջերմ սիրով եւ ազգային վառ ապրումներով կ'ողջունեմ Արցախի մեր սիրելի ժողովուրդը եւ կը վստահեցնեմ մեր ժողովուրդի բոլոր զաւակներուն, թէ մենք, որպէս Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութիւն, մեր միաբանութեամբ, մեր թեմերով, մեր կառոյցներով, մեր մարմիններով եւ ողջ Սփիւռքը ձեզի հետ է։ Մենք քաջ գիտենք, թէ Արցախը կը գտնուի իր ժամանակակից պատմութեան ամենէն ճակատագրական մէկ պահին։ Այս կացութեան դիմաց մենք բոլորս պէտք է մեր հաւատքը, մեր կամքը աւելի ամրապնդենք եւ Արցախի ապագային նկատմամբ մեր տեսլականը պէտք է պահենք միշտ պայծառ։ Անցեալին Արցախը մերը եղած է։ Այսօր Արցախը մերն է։ Եւ հաւատացէք, որ Արցախը միշտ պիտի մնայ Արցախի ժողովուրդին, որովհետեւ մեր ժողովուրդը ողջ պատմութեան ընթացքին եղած է Արցախի մէջ եւ իր քրտինքը միախառնած է Արցախի հողին։ Արցախի մէջ կը գտնուին մեր ժողովուրդի արժէքները, մեր սրբութիւնները, մեր աւանդութիւնները։ Այս վճռական պահուն ես կ'ուզեմ կարեւորութեամբ շեշտել հետեւեալ կէտերը։ Առաջին, նայեցէք պատմութեան։ Արցախը միշտ եղած է ինքնավար։ Արցախի մեր ժողովուրդը եկուոր չէ։ Արցախի մեր ժողովուրդը ծնունդն է Արցախին։ Պատմութեան ընթացքին երբեք Արցախը ենթակայ չէ դարձած այլ իշխանութեան, այլ եղած է ինքնավար։ Եւ չմոռնանք, երբ Սովետական Միութիւնը վերջ գտաւ, Սովետական Միութեան պատկանող բոլոր երկիրները, նաեւ Արցախը, Ղարաբաղի ինքնավար մարզը պահեց ու պէտք է պահէ իր ինքնավարութիւնը։ Երկրորդ, միջազգային օրէնքին համաձայն, ժողովուրդն է իր ապագան ճշդողը։ Ժողովուրդի մը ինքնիշխանութիւնը, ինքնավարութիւնը իր ազատ կամքով, միջազգային օրէնքի եւ մարդկային իրաւանց ամենէն հիմնական սկզբունքներէն մէկն է։ Եւ երրորդ, կ'ուզեմ կարեւորութեամբ շեշտել, որ Արցախը չի կրնար ի հեճուկս այսպէս կոչուած շրջանի համապարփակ խաղաղութեան զոհը դառնալ։ Արցախի ինքնավարութիւնը չի կրնար միջազգային դիւանագիտական ժողովներու ու սեղաններու շուրջ քննարկումի նիւթ դառնալ։ Արցախը, կը կրկնեմ, եղած է ինքնավար, այսօր է ինքնավար եւ միշտ պիտի մնայ ինքնավար, որովհետեւ այս է Արցախի ժողովուրդին կամքը եւ իրաւունքը։ Ինքնավարութիւնը, մարդկային ազատութիւնը, ժողովուրդի մը ինքնորոշման իրաւունքը աստուածատուր է, եւ մարդիկ չեն կրնար խլել ժողովուրդի մը ինքնավարութեան իրաւունքը։ Հետեւաբար, զարթիր, Արցախի ժողովուրդ, մի վհատիր, մի նահանջեր, մեր ազգը ամբողջ քեզի հետ է, Հայաստան եւ Սփիւռք Արցախի կողքին է, որովհետեւ Արցախը մենք ենք, միայն դուք չէք, մենք բոլորս ենք։ Արցախի իրաւունքը մեր բոլորին իրաւունքն է, եւ հետեւաբար Արցախի իրաւունքի պաշտպանութիւնը իւրաքանչիւր հայուն եւ ողջ հայութեան պարտաւորութիւնն է։ Զարթիր, Արցախի ժողովուրդ, եղիր ամուր, եղիր միշտ հզօր պատնէշի վրայ քու իրաւունքներուդ, մեր ազգի իրաւունքներուդ հզօր պահապանը ու պաշտպան եղիր, Արցախի ժողովուրդ։ Թող Աստուած իր երկնային զօրութեամբ միշտ Արցախի ժողովուրդին հետ ըլլայ։ Կ'աղօթեմ առ Աստուած, որ Արցախը իր երկնային հզօրութեամբ ու օրհնութեամբ միշտ պահէ հզօր ու անսասան, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։